¿Qué hubo, Balsa de Bigote? Soy yo, sí. Sí, hoy vengo a contaros la historia de un gato demoníaco que me encontré. Pues sí, normal, yo iba caminando. Por cierto, en vez de eso era de noche. Era como las 11, chúpenlo entonces. Y yo andaba como comprando una bolsa de hielo, entonces sí que me encuentro este gato en la calle. Y yo le digo, che, gato, sos un gato extraño, de ver, cabrón. Y el gato se me quedó mirando. Y después me miró perversamente, siguió la vuelta y empezó como... ¡Ah, gato de mierda! ¡Qué pinche susto que me ha pegado! Bueno, ya, mejor me voy.